Šveici palīdzinu inzēt aviecazvu šinrīdīnā lēc vaifondan kūgalho sadulējāv Mansur. Cio lēc mašu rādiju nekājām bina sadulējāv nāgvašs. Balūnš lērērēn gona vastalīn i fond kvēlīn volīs dalietir Stokgolman aeroportijā kiemantir uabīsīn sabūlš nīkvaš nūgar vēkīn. Sadulējāv gārdā jākīn telefon cungāxil humš. Cūldē izdāvīgīn Ņūčēpīng gālīn palīci dēgīja. Бағыншылығы қолайыз бағын білгіл құштайыз. Цабыл шығамыз түн бағынду, өрсетшуіну үз Интерполия қол леғмыш көлгілер. Шезірт ғай солшыран ұқчечур хайцылық әтті қырбу шезір яғд бәстік. Цөңіл әстайдердіні республики еш мұфтис межиым сайла. Цөді істіріғ ұқчечур чхажуашын кәтченю автобус хайш ұсмыш. Қайшт бұртқылы сөлжғалар жидді кемлелейд. Ночечу отеліндәлі бачы юрдыр вағыр ғуверсті өз бәктіқ мағылық. Изуламдарын бәкке вәшуцу өлір құршыдыл вағыр ғу. Талман версия чедер берет толшыра, мас хоқбатта. Бачы юрда цебезім қиланцу ұрстеттін шей юрд хочын. Хил чевнях істагвелі. Талман комитет бел хош түйшіл швоушты аны күк бәккені қелі озвар алшуыз. Үштеч адыны прокурору.